Hello, ki skre mare, ki rap hare. Myntu le i ka food review. Chwa u bam i, u e special shout out i ya ka Oshi Bites, kawa phah i ini bam. Ym tip i bang nem bang ne, neibhah ym pym yoh i mad, wei dang ne first time mad ki bam yong ki. Manda dep bam i kini, yow e ki feedback yong i ka man bang nem bang ne, dep ne tæ daw em le ka announcement wa u e phi, i kini hi wa toh wa kitæ ka Oshi Bites tæ e ka ki something special kiwa ye phi u em ba deta. Phi yang a wa kut ni video. Yang a wa kut ni video. Itæ. Kini man very eco friendly, man friendly bha ki. Kam kini man, kam safe, safe mam ho reuse plastic ma. Tæ kam kini chna kini ki no kini. Kwai tharai. Yong kwai, yong kwai. Yong kwai no kini. Tæ to yow sdang i. O to mho pynkai mbari paidbah, tæ yow kini video le ki fak, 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 yow le fast forward, yow yoh phi pa to do tæ glass. Neibhah ym ju ho pynkai mbari ki bru ma. Tuai, tuai, tuai. Review noh ya tu yei tyntu. Tæ u pliah nai tæ pliah rai boi toh, toh kitu ki George Phareng, ki Gordon Ramsay mo ki ym tip ki de. I toh ki yong Songkon, ki yong Lamurong, yong Lambang don heini. Tang kat iwa ye, kat iwa sñiaw neibhah i le kiwa ju lai bam hi tæ. Ye ba i pyniapher kachuk kajak. Na nga chwa kwah i feedback ma ha kini jingbam. To ni shoyu ramen bam u tene ko jingyaw, tæ man sñiaw suk bha i ka kpoh la. Man mem itæ iwa mix ki neitu neitu man pure bha i soup la, kynjai bha i. Dep tæ, tangwa man bam ha kini heini tæ neibhah nga mem riw bang jia tæ rap ting ya, tæ ni tæ mem riw bang ho do kat tæ. Tang tu momo bang, yo tu momo. Wan steam mo? Yo tu steam. Uni tæ mem jia, wa jia. Tæ to yong nga wan yoh u Tantan Men X Taya Tarayaki. Tera. Terayaki. Sang tæ pyrtuit jooh sñiaw ka. Tæ nga la yei tæ yong ka soup tæ tip top pure. Sñiaw bait i ka taste le rap different ko mo, sakhiat bait itæ na ymtoh ong wa toh ni batai video tangwa phær sakhiat hi ka taste. Doh ki kamwa ong itæ ni por bam i pylleiñ le man mem overcook lane ymtoh doh half boil kat biang don hi man che pra lem pra che edin edin che kai lem kai ra ki. Tæ tip top. Tæ nga hi semen ka personal ka yong nga wan wa toh wa nga wa toh wa bang jia hi. Tang, I prefer uni, utu wa jia. Ha utu steam la bang hi u, tangwa hadooh kattæ ong ra wa toh utu tang nga jia da yoh wa jia. Tæ poi sa nga tu, nga yoh uni u bam Tantan Men X Nukumiso. Tæ best bha uni nga mut ong phi hini la, uroh hi tu bam tu bang ba ki uroh la. Tæ yoh phi doh syiar tu nong tip doh tæ ne to doh syiar ne tu tip di pa tip doh syiar nang tang chi taste nong phær doh syiar la am sñiaw tip am tu. Pasal da bok ki hamanya na, tæ wei bang ni bang chwa le. Tæ di cha bam bang mo le jat na bam itu. Ini. Steam momo. Steam momo ni. Tæ bom to momo la boi phær tang. Phær ka pyrtuit. Neibhah em yong Nepali le u kynja momo hi tangwa phær ki kita na. Phær pyrtuit. Mem tho pyrtuit. Mem tho pyrtuit, pyrtuit ki. Waroh u bam momo nong ta ma. Tang e hi momo man kata. Ata i momo man kane ba, am tu man ka momo si i ma. O tang rap phær sikit. Bang bha ni bang. Tæ bait ba phi le da kwah phi order. Katni da deliver ki sadooh sa sabah maswang. Tæ yow poi ka order phi chitai, em kam poi ka order phi minimum 300 tyngka. Ha wei ka wi la dooh tani pynyang phi u toh wa ong phi la dooh tani wow. Pait hadooh u kut ni video kwah phi khana u toh wa na ka Oishi, na ka Oishi Bites, da e ka, da announce ko wa toh daw em ka giveaway, kawa e ki 50 ngut ki customer ka special giveaway. Wei ya katæ giveaway ye phi ka u register, lada kwah phi ka u register, tæ ye phi ka u register de wa u tag phi ki ha ka Instagram stories yong phi, wei tæ ki jingbam kiwa order phi na ki. Sa iwi la, ha uni u October daw man special bha u, katæ toh daw em ka giveaway ar tylli chi taïaw. Katæ ha u October toh soo taïaw, nongjop toh phra ngut. Tæ ki nongjop daw yoh ki ka gift card lane ki special card no, ong ki. Special gift card. Wei ya kitæ ki nongjop daw yoh ki 30% off ha ka next order ka yong ki. Tæ donhi jan. Ya, tæ donhi. Tæ ham dam i order. Bha, best bha ki packing nadooh, ki packaging nadooh, ki organic. Wa ye ki la use ki, best ham toh di plastic ki. Say no to plastic. Woo! Haya ta ham bam sia re, bla kra do. Tæ donhi paidbah, tharai. Tæ sa kawi la, wa toh daw khana phi, wa toh da em ka music video yong i, hey, hey. Da em music video yong i. Music video. Hey. Duwai Blai ym hoi slap chirup chisnem beit. Ya. Ym hoi du. Ta. Ta. Tæ donhi khublei chiboon, u peit phi ni video tæ daw e video phi ni ni. Wa toh wa wei le wa mem yoo de phi iwa chna video wa toh wa prepare ya kani ka music video ma, neibynta phi yow ye entertain ya phi, yow ye pynkmen pynpkhai phi. Tæ ya yow yoh phi u chat, yow yoh sur New Year phi. Em patient wi, ya cha wi. Chibet chipor yow yoh phi tæ music video. Il ka chana hai. Tæ daw tæ le toh kom hi neibynta phi. Tæ donhi khublei chiboon.